Vim li cas peb lub tshuaj ntxas Glutamine ntawm no ho pab tau nej kho tau tus mob siav tub? Thib ib yog lub tshuaj no yog ib lub rau 100% ntawm lub teb chaws châu Âu los. Nws muaj ba tác dụng vượt trội rau cov tshuaj nyob sab nraud thiaj li ua rau qhov tias yus tsis muaj mob siav tub. Qhov thib ib yog hais tias tua tag nrho cov kab mob phem vi nấm vi khuẩn, cov uas twb ua rau nej muaj mob tsev tub thiab nws tseg cov kab mob zoo rov qab nyob hauv rau bảo vệ nej lub chaw mos kom tsis txhob muaj mob tsev tub rov qab huam tuaj. Qhov thib ob nws yuav pab peb cân bằng lại độ pH thiab nws yuav pab koj kho koj cov txhab mob nyob rau sab hauv. Thaum hais tias koj muaj tus mob tsev tub twb ua rau koj muaj cov txhab mob nyob rau hauv lawm. Qhov thib peb yog ngăn ngừa tái nhiễm muaj zog dua cov tshuaj nyob sab nraud ob mus txog peb zaug. Yog tias nej siv cov tshuaj nyob sab nraud pheej mob mus mob los tsis txawj tu qab, tiam sis peb lub tshuaj no yog tias nej siv lawm nws yuav pab nej tu qab tu nrho tus mob tsev tub, vim rau qhov tias nws muaj thành phần axit boric no nws tsis muaj kháng sinh, nws tsuas tua cov kab mob phem xwb, tseg cia cov kab zoo rov qab bảo vệ yus lub chaw mos kom hais tias muaj roj muaj dej muaj ntshav txaus, kom tias tiv thaiv tau tus kab mob ntawd, kom tias tsis muaj kab mob nkag rau hauv rau yus muaj mob tsev tub. Yog tias tam sim no koj yog tus niam tsev tawm qhob nyias daj qhob nyias daj ntau ntau tsis ntxhiab tsis phem, hnov txoj khau chaw mos ces rau kuv tam sim no na.